Zordi, se kwa nou problem a Moris? Eski nou pena ase konpetans medikal? Eski nou mank lekipman apropriye? Dimoun pa konn servi lekipman? Si ou koumans fer dokter rantre lor koneksion, si ou koumans fer ners rantre dan koneksion, me ou pou gagn problem divan. Seki ou plante, ou rekolte sa. E apre, nou bizin fer sir ki nou ena constant training ki pa pe fer la. Pa pe fer, al get enn kou bann lopital kouma pe roule la. Wi. Alor, ou panse la ki nou bizin an tout irzans solisit led de bann exper etranze, de Lind, de Lafrans, Langleter? Mo pena okenn dout. Mo pena okenn dout. Mo panse, dayer, si ou dir mwa bann sizesion, mo ti ekrir semenn dernie lor Facebook, e mo ti fer bann sizesion. E mo ti dir, si ariv 7 zour e kourb pa'nn sanze, pou bizin met enn total lockdown. Mo ti dir sa dan mo sizesion. Wi. Mwa, mo panse premie zafer ti bizin fer, mo sagrin pou dir li, mo pa fer bann atak personelman, me bizin depolitiz le High Level Committee. Ni Dokter Jagutpal, ni Dokter Joomaye pe metriz lasitiasion. Right? Dayer, nou trouv enn sondaz, mo krwar Top FM ki'nn fer enn sondaz, non? 90.177% dir Jagutpal bizin ale, ki fer ou panse? E pa enn sample, se pa 1000, se pa 600, 4400. Nou bizin met bann profesionel, pa gete ki sipa zot pro isi, pro laba. Met bann profesionel avek lexperyans, pa bann amater. Get bann dimoun kouma Dokter Gajadhar, inn andeor. Dokter Parbaday, mo ti pou amenn li, mwa. E la, get enn kou, Lostrali, zordi la, inn met full lockdown. Lotris pe fer parey, Lalmagn, Lirlann, plis ki 90% dimoun vaksine, pe met lockdown. Se poukwa mo dir enn curfew pa pou marse. Kifer pa pou marse? Me viris la, li pa gete, se pa inn aswar oubien lazourne, li. Wi. Li pe atak dimoun. Donk, ou an faver enn lockdown de kel dire? Pandan konbien de tan ou panse nou kapav? Minimem, dapre mwa, bizin 2 semenn. Minimem. Minimem. Wi, ena boukou dimoun dir ki enn trwaziem lockdown a Moris pou ena bann grav konsekans pou lekonomi, nou an peryod de pwint pou touris. Nou bizin deside si pa lekonomi pli inportan, me lavi dimoun ki pli inportan la. E mem pou lekonomi, be si li pe fane, lekonomi la osi pou gagn problem. Deza la, dimoun pa, mem parti dimoun pa pe kapav travay kouma bizin. Deza la, nou bizin enn remed de seval. Setadir, ou gagn lagangrenn dan ou lipie, ou bizin koup li. Ou pa pou kapav dir nou, nou swegn li, nou met plaster, nou met enn tipe medsinn. Se exakteman seki bann la pe fer. Wi, me mo dir ou enn zafer, mo donn ou enn lexanp. Wi. Nou positivity rate, li 25%. Li ti bizin mwins ki 5%. Si li 25%, savedir viris la pe sirkile. E si ou gagn ou bis plin, 55, 60 dimoun dan enn bis, dimoun pe zwenn pou lapriyer, pou maryaz, par group, e ou pe vinn dir, ou gouvernman, ou pe vinn dir nou COVID safe. Me dimoun pe krwar ki nou safe, zot pe vwayaz. Mo trouv boukou dimoun pa met mask kouma bizin mete. Me ou pa pou kapav kontrol li. Ou pa pou kapav kas sa lasenn de kontaminasion la e de mor ki pe ena enn deryer lot, si ou pa met enn full lockdown pou mwa, omwin 2 semenn. Wi, me finn ena set kanpagn de vaksinasion, ou panse le gouvernman inn kont boukou lor la, inn rasir lapopilasion ki se pozitif, wi, me ou panse tousala zordi, li pena so efikasite? Non, mo pa dir sa. Vaksin la ena so efikasite. Me ena enn zafer ki nou bizin, zot pa pe dir petet, ti bizin dir dimoun. Vaksin, kan ou'nn fer, dabor, zot inn fer lerer, zot pa'nn, kouma le lider de lopozision dir dan parlman, zot pa'nn pre-order komansman. Zot inn tarde. Letan finalman pa'nn gagn lakantite voulu, zot inn pran vaksin Sinopharm depi Lasinn, mo pa pe kritik okenn pei, ki pa ti ankor aprouve par OMS. Bon, aster zordi nou kone, Sinopharm so efikasite, li mwins, li dan anviron 72%. Li pa osi bon ki bann lezot. Se enn fe. Pena nanye pou kasiet, se enn fe. Donk, seki ti bizin, vaksin, si ou fer, definitivman, ou pou gagn li, si ou gagn li, ou gagn li mwin for. Me nou'nn trouve dan Moris. Nou'nn trouve dan Moris ki ena dimoun finn vaksine, finn mor. Wi. Donk, pa ve dir ki bizin aret dir dimoun ki nou COVID safe, ki nou COVID free, e ki vaksin pou protez ou totalman. Se pa vre. Vaksin pa anpes ou infekte enn lot dimoun, li pa anpes ou kontamine. Si ou kontamine, ou fer vaksin, ou pou gagn li mwin for an zeneral. Selman, malgre sa, ena dimoun inn mor Moris. Me si ou pe kontamine lot dimoun, lot dimoun la kapav gagn problem. Alor, dayer, enn bann zafer ki mo panse, eskiz mwa, mo dir ou sa, enn bann zafer ki mo panse gouvernman ti bizin fer, se dir nou konbien dimoun ki'nn mor ti vaksine par Sinopharm. Dimoun nou kone.